Leɛmer nexdim lecɣal-nneɣ ad kemmlen. Leɛmer, leɛmer. Lecɣal lɛali. Xalti, xalti Berqay. Tissirt, cukkeɣ ẓẓayet. Lecɣal n teqbayliyin, aḥuddu, aḥuddu. Waw! Aṭas i ur texdimeḍ ara. Ha, wagi n zik. Aṭas i ur texdimeḍ ara. Ha, ha. I kemm aqerdac a Naṭawi? Ad tellmeḍ? S tagi tteẓḍent zik, yak? Tagi, yak, acḥal i tezdeɣ qhawi-agi? Amek i s-qqaren akken i winna tulma, yak? Iẓdi, yettalmeḍ. Awi-d kan aqerdac. Allah ibarek ɣef lecɣal n teqbayliyin. Aḥuddu aḥunnu fell-akent a tiqbayliyin. Aqerdac, yak. Aɣerbal-a ugar. Aɣerbal-nni n zik. Ad ruḥent ar lexla, ad uɣalent ar taẓuṭ, msakit. Amek, a xalti Malika? Ad ruḥent ar lexla, ad megrent, ad leqḍent iniɣman, ad ḍfint ileqlin, ad tuɣalent s axxam, ad xedment taẓuṭ. Ad tafent arraw-nsent d iḥezzan. Ad xedment akken, msakit. Tura ruḥen akk lecɣal-agi. Akken ad t-id-kksent, ad ẓḍent, ad ɣumment. Tura ruḥen akk lecɣal-agi, xalti Malika. Lecɣal akk ruḥen, ilaq ad uɣalen. Ilaq, wallah. Ilaq, ilaq ad uɣalen. Tanemmirt-nkent. Saḥit.